Telepon ah. Tu musuah bebuyutan awak den, Dan, tibo den, Dan. Eh, Gimo Katras, marilah capek. Manga baduduo cando urang bacewek jo. Tibo den, Tuan. Kau mau duduo jo. Lah. Eh, urang kato. Kalau urang yang biaso manang itu lah. Apo lai? Oh, mangga ya, Mas. Oke, abuak bakabek ni duo ko. Ko tando juara bakabek abuak ko. Ha. Lah kami kabek juara ni. Ajai mangabek cino. Mangabek cino ini. Lai mati ko barek, barek kiri sajo. Sama, tapi kan main lah. Ado alasan, Ndan. Nah, pejabat. Ah, iyo lah. Barek, barek. Nah. Sial bagai. Ayo, ayo, ayo. Jadi, apa tu dia mah? Siko-siko, eh. Yo. Sama tiga sepuluh. Pasal teh lah rancak ni, ha. Pasal teh. Ndak panah pai ka Bukittinggi, lah. Tingga saleko deh, ka panjang ka Bukittinggi tu. Ndak main, leh. Ndak main. Bilo lah, ka main. Ha, isuak. Wajak, Om Botak sado, eh. Isuak pagi, isuak pagi. Isuak pagi. Dah kamu ni urang tu, tu, yakin lah. Om Botak lah, Om Botak, ya. Apo ciri batu kalua? Isuak. Isuak pagi. Isuak pagi, Mak. Mandanga, malah kami sadang banyak pitih. Isuak dapek, eh. Nah, urang kacau, ya. Teh ka pasa, teh tu sampai, deh, dapat ka Bukittinggi. Rancak kini. Iyo, kuncang lah. Tadi kau kamu. Awak, awak, awak tak bayar, awak tak bayar. Ndak lah bayar. Ndak bayar bang, kan? Ndak. Pasa teh, deh. Bulek wajib. Bulek wajib. Bulek wajib. Nampak lah kampungan, eh. Oh, memang. Ah, mati dia tinggal tu nak, deh, mandang tu, deh. Malu, malu. Itu anu, nai, bunai. Aku ni lah. Nah, lah di lolo tibo preman siko, gimang, gimang. Dilo tibo imam. Eh, eh, aku, eh. Jago, ya. Pamainnyo, leh. Pamain kami. Tu sia mangkek den tadin. Entah lah. Kami lah. Alah. Biasonyo musajik itu dah ke mimbar ni, bukannya angkek mereka nyo dah. Tapi dikatai pun entah lah. Tadi dah lalu kita sampai kita main lah. Kita pindah ke dalam. Ah, bisuak lah, Indah. Baru. Batua sadangan. Indak, Om. Tapi tadi tapikia wak yang cabuik mandang tadi, pasal teh lah rancak, Om. Ka pasal teh, lek. Pai lek pasal teh. Pai lah, kami bayia nongkon makan, nah. Nah, ado baru jago, dah tantu dah pasal teh, dah nongkon. Pasal teh. Iya, jago, ado baru jago, pandai, ado. Nah, pai lah tu, deh. Hah? Pai tu. Sama. Pasal teh. Bukik. Yo. Ah. Kabu. Bayia makan, ha. Tu ongkos den. Ongkos kami bayia. Ndak ado nio. Kau di mana nio, kan? Apa yang Bilo lah ka ditingga jo gadang pasaman. Apo nyo yang iduik, mancua nyo ko? Lah habih pitih den kamari, yang iduik, mancua. Kamari, ha. Bacakak gara-gara kupi, ai mancua ndak iduik doh. Mau. Pulang dari mana? Sapanjang aka den siko, kumaik banyak na lo. Pulang lai no. Lah samo pulang ko. Pulang? Yo. Deh, tu bana nan tu ko dah. Ado peti labiah doh. Ah. Lah tu ah, bayar rugi den nyo lo. Numpang ka Batamad 20.000, jadi 5.000 tingga. Tu 5.000 kawan, untuang lah tibo sabana. Tapi lo tibo bulek siko. Eh, alah, jan nak gaya ajo lah. Alah, lai, pitih lai. Pokok 10 lah pambaleh lai, lai. Pambaleh lah. Ya, galak lo, awak iyo lo. Ni moleh aja. Inyo pambaleh. Kok ka terminal tu kawo, Alek? Nah, itu lo. Ado pitih 10 lo nyo. Jalan lah, Mak. Lagu hari lagu anam, ah. Agak, ya. Buliah nanyo dah. Dari ma, Diak? Dari Pasaman, jalan ka Pasaman, di ma gitu? Kito kini masih di bukik, Wak. Bilo lah sampai Pasaman dah. Alah, tibo lah awak lalu sampai pagi nan. Lah, tu pulang mah. Tu ka bukik je lah, ado pitih. Itu micu lah, pai. Kecil apo, apo, kampungan sagalo macam. Oh, iyo, jalan. Lah. Tadi mau ini, Wak. Itulah pas tu aku lah sampai Biaro. Oh, Biaro. Wah, loro kan ini ka Payakumbuah lah, Wak.